Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Эресейни банкы бла «Финанс культура» деген хапар берген порталы «Финанс культурагъа тынгыла» деген проектни тежейди. Бу джамагъатны финанс джаны бла билимин ёсдюрюрча лекцияладыла. Кредит турады, ачха уа джокъду, не мадар? Къауум адамла кредит алып, сагъыш этмейдиле, тёлеялмай къалсам не этерге деп. Алай а болургъа мадар джокъду деген оюм да барды. Джашауда кёп тюрлю зат болады. Ол себепден аллындан да иги сагъыш этерге керекди, кредит тёлерге ачха табылмай къалса не боллукъду деп. Ачха джаны бла къыйын джашау болумгъа тюшерге да боллукъсуз. Сиз тёлерге огъай демейсиз, алай а бу сагъатда ачхагъыз джокъду. Тёлерге хыйсабыгъыз 1-2 айдан боллукъду. Ол заманда не этерге боллукъду? Сёз ючюн, ипотека кредит алгъанны закон бла эркинликлери барды бир бёлек заманнга тёлеген ачханы азыракъ неда толусу бла тохтатыргъа. Ишсиз къалсала, неда талай заманны ауурсала, башха кредитлени юсюнде уа тёлеялмасагъыз, банк бла келиширге керекди. Банк бла къачан келиширге боллукъду? Баш джоругъу. Берлигигиз кеси аллына джабыллыкъ деп ышанып турмай, банкга биринчи сёлешип, болумугъузну ангылатыргъа керекди. Сизге банкдан къонгурау этселе, коллекторла джазсала да, сизге банкдан къонгурау этмеселе, коллекторла джазмасала да, сизни берлигигизни кечгендиле деп ышанмагъыз. Кредит историягъыз аман, процентле ёсюп барадыла. Аны бла биргелей къауум банкла кеслерини договорларында джазгъан этелле, кредит алгъан адам къыйын ачха болумгъа тюшсе, мычымай банкга билдирирге керекди деп. Алай демеклик, сиз кредитни тёлеялмай, тынгылап тура эсегиз, сиз аны бла талай джорукъну бузасыз. Кредит тёлеялмагъан клиентлерине банк къууанч тыбырлы болуп, кредит каникулла берликди деп ышанмакълыкъ джокъду. Алай болса да, банк бла келишим этерге кюреширге керекди. Банк бла нени юсюнден келишим этерге джарарыкъды? Эм биринчиси, кредитге отсрочка алыу. Къауум мадарланы бири кредит каникулла, кредит тёлеуге къауум айгъа отсрочка алыу. Ол да сиз талай джылны тыйгъычсыз кредитни заманы бла тёлеп тургъан эсегиз. Алай болса, банк да аны кёрлюкдю, сиз хыйлачы болмай, тюз адам болгъаныгъызны. Къыйын болумгъа тюшгенигизни уа ангыларыкъды. Ол себепден кредит каникулла да берирге боллукъду. Алай а эсигизде болсун, ол заманда тёлеу болджалыгъызны заманы созуллугъун, ёлчеми да асламыракъ боллукъду. Алай а сиз айтхан заманыгъызгъа ачха болумугъузну джарашдыралмай, биягъылай тёлеялмасагъыз, банк экинчи кере сизге хатер этерик тюлдю. Экинчиси, сиз берлигигизни реструктуризация этерча келиширге боллукъду. Ол неди десегиз, кредитге ай сайын тёленник ачханы азыракъ этиудю. Аны ёлчеми азыракъ болгъаны кредит болджалны заманы созулгъанынданды. Сёз ючюн, 3 джыл эсе 5-ге дери, 5 эсе 7 джылгъа дери. Алай а банк сизни 2 джылгъа алгъан кредитигизни 20 джылгъа созарыкъ тюлдю. Кредит договоругъузну тюрлендирирге башха мадарла да болургъа боллукъдула. Ол банкга кёре болады. Былайда ангыларгъа керексиз, сиз кредитигизни тёлеп башлаялмагъаныгъызны ангылатсагъыз банкга, ол оноу этерча билирге керекди сизде ачха къачан болуп тёлеп башларыгъызны. 1-2 айдан ачха болумугъуз иги боллугъуна, кредитни тёлеп башлаяллыгъыгъызгъа толу ышана эсегиз, аны банкга билдиригиз. Ётюрюк эртде-кеч болса да билинмей къалмайды. Тюзюча банк бла къалай келиширге керекди? Сёлеширге хазыр болугъуз. Отсрочкагъа джарарыкъ бютеу документлеригизни хазыр этигиз. Къуру сизни сёзюгюз болмай, къыйын ачха болумгъа тюшгенигизге шагъатлыкъ этген къаллай болса да къагъыт керекди. Ала къаллай къагъытла болургъа керекдиле? Сокращениягъа тюшгенигизге приказ бла трудовой книжкагъызны копиясы, сизни айлыгъыгъызны тыйып бермеген организациягъа сюдге берген къагъытыгъыз, созаёмщик ауушуп къалды эсе, анга шагъатлыкъ этген свидетельство, сакъатлыкъ тапханыгъызгъа справка, медицина картагъыздан выписка, ол къыйын ауругъаныгъызгъа эмда багъалы операция керек болгъанына шагъатлыкъ этерикди. Сизге хайыр келтирген рысхыгъызгъа заран тюшгенине къагъыт, сёз ючюн, юйюгюз болуп, аны арендагъа берип турсагъыз, сабий тууса, свидетельствосу. Баджаралмазлыкъ ишигизге сёз бермегиз. Сёз ючюн, сиз отсрочка алырча банк бла сёлешген эсегиз, алай а ол болджалгъа тёлеялмасагъыз, экинчи кере банк сизге ышанырыкъ тюлдю. Бир кредитни джабарча, джангы кредит алыргъа керекмиди? Асламысына ол тап иш болмайды. Нек десенг, сиз бир банкга берлигигиз болуп тургъанлай, башха банк сизге кредит бермезге да боллукъду. Неда берликдиле, алай а бек уллу процентлери боллукъду. Алай этип тебиресегиз, борчладан башыгъызны алаллыкъ тюлсюз. Сиз ишден сокращениягъа тюшсегиз неда ауруу тапсагъыз, закон сизни джакъларыкъмыды? Ипотека кредитни юсюнде аны тёлеу юйдегини аслам ачхасын ашайды. Алагъа закон кредит каникулла береди. Алай а аны бла бир кере хайырланыргъа мадар боллукъду. Эм кёп бергенлери кредит каникулланы 6 ай болады. Башха кредитлени юсюнде уа ишлерге саулугъугъуз болмаса да, башха къыйын болумлада джакълыкъ этерик тюлдюле. Джууаплылыкъ сизни юсюгюздеди. Кърал сизге джакълыкъ этерик тюлдю. Ачханы къалай алай да къайтарыргъа керекди. Сиз тёлеген банкны лицензиясы сыйрылды эсе, борчугъуз къаллыкъмыды? Банк банкрот болса да, сизни борчугъуз турлукъду. Ол башха банкга неда вкладланы страховка этген агентствогъа кёчеди. Берлигигизни тёлерге керекди. Хаманда сакъ болуп, джангылыкълагъа да къарап, аланы да сюзе, кредит тёлеуню тохтатмазгъа керекди. Кредит тёлеуню джангы реквизитлери вкладланы страховать этген агентствону сайтларында салынадыла. Ала бла тёлерге керекди. Бекликге тёлеген чеклеригизни сакълап барыгъыз. Сиз ачха да тёлемей, банкдан хапар сакълап турсагъыз, извещение бла бирге уллу штрафла да келирге боллукъдула. Тёлемегенигиз ючюн тюрмеге олтуртурукъмудула? Терслеу иш ол заманда болады, сиз кредитни юсю бла хыйлачылыкъ этсегиз, тёлерге ачхагъыз бола тургъанлай банкны да, сюдню да сансыз этсегиз. Терслеу кодексни 159-чу статьясында кредит хыйлачылыкъ деп айтылады. Сёз ючюн, сиз банкдан ишлеген джеригизни, хайырыгъызны джашырып, аллындан да тёлемезге умутугъуз болса, Терслеу кодексни 177-чи статьясы сюд бегим алгъандан сора кредит борчну харамлыкъ этип тёлемегеннге джайылады. Ол закон 2 миллион бла 250 минг сомдан аслам болса ишлеп тебирейди. Харамлыкъла къурап тёлемегенле, ала ачхалары бола тургъанлай, тёлемей, баш алып, джанлап айланнгандыла. Кредитни тёлеялмасагъыз, не зат сакъларгъа боллукъду? Банкны сюд бла ачхасын излерге эркинлиги барды. Сюд бегим чыгъарып, тёленник ачханы ёлчемин белгилерге керекди. Аны бла бирге сюд сизни къыйын болумугъузну ангылап, кредит тёлерге ауур тиймезча, сёз ючюн, бёлюп-бёлюп, аз-аз тёлерча этерге да боллукъду. Алай а алай тёлерге кесигиз банк бла келиширге да боллукъсуз. Сюдге джетсе уа, юрист джумушлагъа да, этилген джоюмлагъа да къошулуп, сизни тёлерик ачхагъыз кёбюрек боллукъду. Сюдге дери коллекторла да къошулургъа боллукъдула. Андан къоркъмазгъа керекди. Ала сизге телефон бла берлигигиз болгъанын билдирип турлукъдула. Алай бла ала законну бузмайдыла. Сора сизге коллекторла хыны сёлешип, къоркъутуп тебиреселе, полициягъа заявление джазаргъа боллукъсуз. Ол сагъатда закон сизни джанлы боллукъду. Сюд бегим чыгъаргъандан сора да тёлемесегиз, сюд приставла келликдиле. Ала сизни берлигигиз чакълы бирге рысхыгъызгъа, банк счётугъузгъа взысканияла саллыкъдыла. Сёз ючюн, сизни борчугъуз 10 000-ден аслам эсе, сюдню бегими бла тыш къралгъа барыргъа мадар боллукъ тюлдю. Мекямны эмда башха затны залогха салып кредит алгъан эсегиз, тёлемей башласагъыз, банк сюд бегим алгъандан сора фатарыгъызны, башха затыгъызны сатаргъа эркинлиги барды. Кредит алгъан сагъатыгъызда поручителигиз бар эсе, аны чоту да бек тапсыз боллукъду. Ол да джууаплыды. Аны бла банк андан да ачханы дауларгъа эркинди. Банкротха чыкъсанг, не боллукъду? Банкротха чыкъгъан эм ахыр мадарды. Аны бла борчларым да кетдиле, тынгылы болдум дерге джарарыкъ тюлдю. Ол къыйын болумгъа тюшгенни ауур процедурасыды. Сёз ючюн, юйюгюзге от тюшюп, болгъан рысхыгъызны да сюд бла алгъан эселе, ауруу кючлеп, ишлерге мадар джокъ эсе, борчну джабарча банкротну рысхысын доргха саллыкъдыла. Ипотекагъа алыннган фатарны да, андан сора да мекямыгъыз джокъ эсе да. Кесигизни банкрот этсегиз, тыш къралгъа чыгъарча эмда банкрот болгъаныгъызны сагъынмай джангы кредит алыргъа эмда тамадалакъ ишледе урунмазлыгъыгъызны толу ангыларгъа керексиз. Тюз джорукъланы эсде тутугъуз. Мадарыгъызны толу сюзюгюз. Аны ким да биледи дерикбиз. Алай а дуния экономикада тюрлениуле, къралда кризисле амалтын кредитлени тёлеялмайдыла къауумла. Ол некди десегиз, кёбюсю мадарларын толу ангылаялмай, боюнларына алып, артдан ол тёлеу алагъа джюк болуп тюшеди. Кредит алыуда банк къуллукъчула да айтып юретген тынч акъыл оноула. Биринчиси, къоркъуусуз бочха хазырлагъыз. Эм азында ол 3 айлыкъ чакълы болургъа керекди. Къыйын болумда ол сизге уллу болушлукъ этерикди. Экинчиси, кредит тёлеген ачхагъыз хайырыгъыздан 30 процентден атламазгъа керекди. Нек дегенде, кредитден къалгъан ачха да юйдегигизни джашатыргъа керекди. Ючюнчюсю, страховканы сансыз этмегиз. Ишсиз къалгъаныгъыз болса, страховой компания банкга берлигигизни саулай неда джартысын тёлерикди. Эсигизде болсун, кредит алдым да, къайтармадым, аны ючюн джукъ да боллукъ тюлдю деген оюм терсди. Эртде-кеч болса да, не кесинг, неда закон бла ачханы къайтарыргъа керекди. Кредитигиз да болуп, джашауугъузну тынчыракъ къалай этерге боллукъду? Былайда бошланыргъа чырт да джарарыкъ тюлдю. Кредит бла джашауугъузну тынчыракъ этерге боллукъ мадарланы къауумундан юретиуле. Биринчи юретиу. Кредитигизни рефинансировать этигиз. Бир-бирде банкла аз проценти бла таплыкълы кредитле теджейдиле. Сиз аны бла хайырланып, кредитигизни джоюмун азыракъ этерге боллукъсуз. Алай этер ючюн кредитни рефинансировать этдиригиз. Биягъы неда башха банкдан аз проценти бла кредит алып, аллында алгъан кредитигизни да джабаргъа мадар барды. Алай а сизни кредитни юсю бла берлигигиз бар эсе, аллай амал болмазгъа да боллукъду. Экинчи оюм. Кредитлеригизни бирге джыйышдырыгъыз. Сизни талай кредитигиз бар эсе, аланы бир этерге боллукъду. Андан сора анга айда бир кере тёлерге мадар чыгъарыкъды. Айтыргъа, беш банкны кредитлерин бир джолгъа тёлерча болады. Ол бек табышлы иш болады. Барын да бир джолгъа тёлеген. Чакъгъын кёкге ханча бир сейирлик джанса, сюйген кёзден минг да къууатлы. Аякъ чёп сындырмай, джюрюйме абынмай, сюймеклик этген да къанатлы. Ариу ышарсанг а, кюнча джарытсанг а, мени джюрегим да учунур. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Тийренге джюрюучю болгъанма аурууча, сени кёралмасам, тёзмейме. Сен алай ариуса, джюрекге асыуса, дуния джарыкъ сени кёзюнгде. Ариу ышарсанг а, кюнча джарытсанг а, мени джюрегим да учунур. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Ариу сёзле излеб, тизгинлеге тизиб, санга тенг эталмай сюземе. Сагъышлада джюзюб, къоялмайма юзюб, ашхы мурат келед кёлюме. Ариу ышарсанг а, кюнча джарытсанг а, мени джюрегим да учунур. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Ариу ышарсанг а, кюнча джарытсанг а, мени джюрегим да учунур. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Барды, барды бир кёгюрчюн джюрегимде. Учуб чыгъыб кеталмайды мийик кёкге. Айтыр сёзюм айланады тил учумда. Дуния бары сыйыннганды уучума. Айтыр сёзюм айланады тил учумда. Дуния бары сыйыннганды уучума. Жетегейле жети жулдуз жаннган кёкге. Жаныкъылычны нюр тогъайы тургъан чекге. Къалырбызмы жеталмайын биз экибиз? Тоюбузгъа жыйылмазмы тау элибиз? Керилгенме садакъ атып жиберирге. Тюшген жери мекян болур экибизге. Къар тюбюнде жанкъуш чыкъгъан сейир жерде табылмазмы бир болургъа мадар бизге? Кёкню жети къатына да этер кибик, жети ёмюрню жукъламайын кетер кибик, учургъанма жюрегимден бир желтенни, бошлагъанма бир термилген илипинни. Барды, барды бир кёгюрчюн жюрегимде. Учуп чыгъып тебирегенде мийик кёкге, тыяйым деп кюреширик тюлме энди. Къайры сюйсе, ары учсун, дуния кенгди. Тыяйым деп кюреширик тюлме энди. Къайры сюйсе, ары учсун, дуния кенгди. Багъалы радио тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Обалланы Ансар. Эсен къалыгъыз.